Institutu Kualidade Timor-Leste sei servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Peskiza Xina ba Indústria Alimentasaun no Fermentasaun. Institutu Kualidade Timor-Leste asina nota entendimentu ho Institutu Nasionál Peskiza Xina ba Indústria Alimentasaun no Fermentasaun nu'udar empreza estatál husi Xina atu servisu hamutuk nu'udar parseiru estratéjiku iha área kapasitasaun rekursu umanu, interkámbiu tékniku, prosesamentu ai-han no kontrolu kualidade, no mós área sira seluk tan, nune'e bele mellora kualidade servisu iha rai-laran. Nota entendimentu ne'e asina husi pontu fokál Institutu Kualidade Timor-Leste no mós husi Institutu Nasionál Peskiza Xina ba Indústria Alimentasaun no Fermentasaun, ne'ebé akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay. Francisco Kalbuadi Lay apresia no agradese ba kooperasaun servisu iha nivel institusionál entre rai rua. As such a big institution that you lead, especially for food and research, you know that ICTL, food quality control in Timor-Leste, we still far away to go. So with this signing ceremony, I hope that in a very short time to come, not too long, I wish to invite Your Excellency and the other delegation to visit the Timor-Leste. At the same time, you can also pay your research directly, see how we can cooperate, because this matter is very important for our food control, food quality control, and also sustainably for our economic growth. Embaixadór Timor-Leste iha Xina mós konsidera nota entendimentu ne'e importante tebes, tanba tulun Institutu Kualidade Timor-Leste hodi bele hala'o servisu ho di'ak liután. Since my arrival in China 2.5 years ago, I've been pushing and looking for cooperation with an institution such as this one, because we don't have a national laboratory to test the quality of the products with international standards. Hafoin ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay ho delegasaun vizita fasilidade ne'ebé empreza estatál husi Xina ne'e iha. Adérito Ximenes, GMN.